Tanyoe geuyue meudoa uroe ngon malam, sebagaimana na dalam Al-Quran, "Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Nyan doa meumohon peumimpin bak jroh lagée geujok nyang geujok lé Allah. "Allahumma la tusallit alaina bizunubina." Ya Allah, jangan Engkau hancurkan kami karena dosa kami. Tanyoe mandum na salah ngon Allah, baik rayeuk ataupun ubit. Tanyoe mandum na dosa deungon Allah dalam 24 jeuem. Na minét nyang tanyoe lakukan dosa, teuntée saja Allah Taala beungéh geuh, sabab nyan buet larangan. Tapi tanyoe geuyue peugah bak Allah, "Allahumma la tusallit alaina." Ya Allah, jangan hancurkan kami dengan sebab dosa-dosa kami yang telah kami kerjakan yang dapat melawan aturan-Mu, ya Allah. La tusallit alaina bizunubina. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Bék neupeubrat, ya Allah, ngon sabab salah kamoe. Kamoe ka salah, kamoe akui salah, ya Allah. Gohlom meutobat, neubri, ya Allah, hidayah dan syafaat keupada kamoe bantuan. Beu-ék kamoe tobat. Tapi, ya Allah, bék neubalah keupada kamoe deungon neukirém peumimpin, peumimpin nyang Droeneuh kirém, man la yakhafuka. Peumimpin nyang hana yo keu Droeneuh, wa la yarhamna, dan hana sayang keu kamoe. Cukup sakét udeb. Lagée taudeb lam saboh rumoh nyang that leubeh bak dirasakan lé aneuëk yatim piatu nyang laén ma laén abu. Mandum ui. Ma, ma ui, ma droe ka meuninggai, beudôh abu geumeukawen laén, ma nyan ma ui, dudoe hana treb bak nyan meuninggai abu ui, beudôh ma ui, jak mita yah ui, kiban hi aneuëk nyoe. Iduek lam rumoh mak ai, mak droe jameun. Iduek lam rumoh yah ai, nyan keuh yah kandong nyang ban meuninggai. Dudoe beudôh ma ui, jak mita lakoe laén. Aneuëk nyoe jeuet nyan yah ui, yah tiri. Dubna peuduli ma ui keu aneuëk ui. Seuréng keujadian hana that peuduli. Dubna peuduli ayah ui keu aneuëk ui. Iduek dalam rumoh droe, iduek lam lampôh droe, iéh lam kama droe, nyan rumoh nyan ata geupeugét lé ma lé yah droe jameun, tapi dudoe ka meugantoe peumimpin. Ma, ma ui, yah, yah ui. Bagaimana keujadian peurasaan aneuëk nyoe di dalam rumoh nyoe? Nyoe Teungku alangkah sangat menyedihkan dan cukup. إن الله وملائكته يصلون